living positively, living positive, living positively, living positive. Molweni namkelekile kuSiyayinqoba beat it inkqubo yakhe wonke ubani ophila kanye nochaphazelekayo intsholongwane kagawulayo. Igama lam ndingunokubonga yawa yaye ndiphila nentsholongwane kagawulayo. Isifo somhlaza okanye iTB inganyangeka ukuba isiguli sithatha amayeza ngendlela eyiyo. Kodwa eMzantsi Afrika kule minyaka mithathu idlulileyo kuvele iintlobo zeTB ezingeva amayeza. I-multiple drug resistance TB eyaziwa njenge-MDR TB ayinyangeki ngamanye amayeza esinawo ukunyanga iTB. I-extremely drug resistance TB okanye i-XDR TB yona iyingxaki enkulu. Masike siye eFort Grey Hospital eMonti sidibane nesigulana esine-MDR TB. Namhlanje sise-Fort Grey Hospital sizothetha noSisi Busisa Simandla ophila nentsholongwane kagawulayo ne-MDR TB. Uzawuthi asicacisele kabanzi into yokubana usebenzisa eyiphi treatment yaye wazamkela kanjani ezi ndaba. Masingene ngaphakathi. Ndilapha eFort Grey kodwa ngoku ndiphila nesifo sika-MDR. Uqala kwambane le-TB ka-MDR ndiqale nda-HIV positive. Sisibusisa ke ngoku usebenzisa eyiphi treatment for MDR yaye isetyenziswa njani yona? I-treatment endityayo ke yi-PZA ne-etheromide ne-ethambutol. Ityiwa kusasa ke qha. Yeah, kuthiwa ke i-right ke for uba utye ingakatyi. Then nenaliti esihlaba everyday. Endihlaba ke mna ke yi-clindamycin. Bobo bunzima othi uhlangane nabo njengoba usebenzisa i-treatment zezinto ezimbini nje, i-treatment i-ARVs for i-HIV nele treatment ka-MDR TB uyisebenzisayo. Ubunzima endibana nabo ukuba ezi pilisi zininzi nje 30 minutes before ezi-TB ndifumene laa pilisi enausea. Nditye zona, then ke nditye zona after 30 minutes. Zininzi ke zona zi-15. Then after an hour ndihlale ndilinde nditye ezi-ARVs. Busisa ungacebisa uthini kubanye abantu abapha ngaphandle abangafuni kwa utesta for iTB nabathi sebezazile baba ne-MDR TB umuntu angafuni ukuza kwindawo ezinjenge-Fort Grey Hospital? Sense ba akuthiwa xa une-TB kufuneka ube HIV positive okanye kutheni na. Unakho uzitshekisha i-TB noba uright noba utheni na, because sihlala nabantu emakhaya abangena-TB sibasulele okanye singazazi. Khwela nomuntu eteksini ungamazi uba akana-TB okanye une-TB. But ku-right usoloko umuntu azicheke ngalo lonke ixesha uba unayo ne-TB okanye akanayo. Mna ndifuna kusetrongweni apha because akunje kulelo hlobo kulilo. But ekugqibeleni ke ndiye ndafumanisa uba kuyaphilwa because abantu abaninzi badischarjiwe ndilapha. Which is ndiyabona kuyanyangwa apha ne pilisa lapha ziyanceda. Yabo azikho mosekliniki ezipilisa lapha. Into ethi bomntu kufuneka azolala apha uzabe right. Ayifumane treatment yalapha. Ayitye every day, ahlabe inaliti every day. So, Doc, please tell us, how is MDR TB prevented? Really, it starts with the prevention of TB. A lot of us know people who have TB, and I think if we can encourage people to comply with their medication, to seek help if they've got a cough that's not getting any better, and people shouldn't really stop taking their treatment when they start to feel better. They should really follow the regimen as it is supposed to be done, as it is prescribed. Kule insert ndifunde into yokubana i-MDR TB inobungozi yaye ingabosulela nabanye abantu. Kungoko ke umuntu othe wazifumanisa enayo kufuneka etyile yonke i-treatment ngendlela kuba iyanyangeka. Siyabulela ngokuba nibukele uSiyayinqoba beat it. Siyathanda ukufumana imbalelwano zenu, iinkcukacha zethu zivelile kumabonakude wakho. Ungaphoswa zezi condoms izintsha zibhalwe uSiyayinqoba beat it. Protect yourself, protect others. Bye.